Ассаламу Ӏалайкум, хьоме вежарий, йижарий, шуьца Мухьаммад ву, шуна сов воккха стаг аьлла вевза. Тахана вай цхьа ваша хьаяийтина, хьакхаьчна цхьа запись ю вайга. Эцу запись тӀехь цхьа шайтӀийн тоба ю-кх Нийсо аьлла. Язйина цӀе ю церан, царна и цӀе йогӀуш яц, церан цӀе харцо хила езаш яра, хӀунда аьлча харцо бен цара эцу чохь юьйцуш хӀума яц. Эцу шайтӀийн тобанна хьалхадаьлла долу шайтӀа Абу Зайд Мустафинов ву. ХӀокху цӀахь нахана герз духкуш, нахана юкъахь герз даржош, шен хенахь шайтӀанашца хьаьнчу чохь ведалелла ву иза. Цо деш къамел ду хӀара хьуна, дика ладогӀийша. Вай цӀа догӀур ду, вай цӀа дахкалур ду аьлла, и нах хеташ белахь, иза ошибочное мнение ю. Наоборот, лично сайн боху аса мнение, цу цӀечарна тӀе надежда ю-кх сан, цара цхьаъ дийр ду, цаьрга а далур ду аьлла. Цхьа арара нах чу а баьхкина, цара и хьал хуьйцур ду боху суна, иштта ца го, пока ца го-кх суна. Цхьа аренца гуш бац суна и ницкъ. Цундела максимально цӀахь болчара шайга далуш дерг дан деза. То есть шуна ма-хаззара, арахь болчара чу а баьхкина, хӀумма дийр ду аьлла надежда яц боху цо, я шаьш цӀа догӀур ду аьлла надежда яц боху цо. Надежда хӀокху цӀахь Ӏаш болу нахана ю боху цо. То есть хӀокху цӀахь болчара, хӀокху Нохчийчохь Ӏаш болчу наха цхьаъ дан дезаш ду-кх цуьнга хаьттича. И цӀа а ваийта, хӀокху цӀахь болчара цуьнан дуьхьа цхьаъ дан дезаш ду. Кхетий шу? Аша ойла йой? Шу берийн, шу доьзал галдаьккхина, цуьнга цхьа галдаьлларг дан а дайтина, иштта и надежда ю хӀокхо юьйцуш ерг. То есть шу бераш, шу цӀахь берш галбаха, цаьрга цхьа галдаьлларг дайта, и ю-кх хьуна надежда. Прямо хьан ма боху, я ас накручивать деш дац иза, я доцург дуьйцуш вац со. Меттиг Ӏаш дӀахазийтинарг цуьнан аз ду, цо деш къамел ду иза. Цо прямо дӀабоху. Арахь болчарна цхьа надежда яц боху цо, арахь болчаьрга хӀумма далур дац боху, чохь болчара ду боху цо дан дезаш иза. То есть чохь болчара и обстановка карзах яккха езаш ю-кх хӀокхо хьадийцарехь. ХӀара санна йолу пӀитне хуьлуш стагаш цӀа яхкийта, муха аьлла хета шуна? То есть прямо со хезча, инзаре чӀогӀа цецваьлла, я прямо хьабоху цо, цӀахь болчара цхьа чохь вукху галдаккха дезаш ду боху, ша санна берш цӀа бахкийта. ХӀун аьлла хета шуна? Цундела хӀара санна йолу мунданашка шен бераш гал ца дахийта, шен бераш эха ца дайта, шен бераш шен телефон тӀехь хӀун ю хьовса, уьш хьаьнга ладугӀуш бу хьовса, цара хӀун оьшу хьовса, уьш хьаьнга хьоьжу хьовса. Ассаламу Ӏалайкум.